Dyma ni, Eglwys Felin Wen. Be ti'n feddwl, Meilir? Bendigedig! Ydy wir, mae e'n fendigedig. Ydy, rydyn ni wedi gwneud jobyn da iawn fan'na. Iawn te, dere ni gael rhoi'r pethe 'ma nôl yn y fan, ie? Iawn. Bant â ni te. Bant â ni. Reit. Iawn? Iawn. O, beth yn y byd sy'n bod nawr? Wel, nes i roi petrol yn y fan yn do? Wrth gwrs, do fe. Wel, dw eistedd yn y fan fan hyn. Glywes di 'na, Meilir? Eistedd yn y fan fan hyn. O ie! Eistedd yn y fan fan hyn. Reit, ta waeth. Dyw eistedd yn y fan fan hyn ddim yn mynd i helpu. Mae'r broblem y tu allan, o dan y fan. Ti'n iawn, Lisa. Dere. Allan â ni. O, beth oedd y sŵn 'na? Dyw'r fan 'ma ddim yn swnio'n iachus iawn i fi. Hei, nid y fan nath y sŵn 'na, Meilir. Mae'r sŵn 'na'n dod o'r eglwys. Gad i ni fynd i fusnesa. Yym, na, yy, gwell i ni bido, Lisa. Pam? Wel, 'dyn ni ddim fod i fusnesa. Wyt ti'n cofio be ddigwyddodd pan est ti i fusnesa yng ngharafan y Sipsi? Hmm? Ie. Fan. Meilir, mae'r sŵn yn dod o'r festri. Dere ni fynd i weld. Na, Lisa, wedi dweud unwaith. Hei, pwy wyt ti? Aw! Ww! Hei, ti! Aros funud! Dur yn ôl fan hyn! Pam ti ar frys? Aw. Gwell i ni fynd i weld beth oedd y bachgen 'na'n gwneud yn y festri. Beth? Mynd i fusnesa, ti'n meddwl? Hm! Dere! Mae fel y fagddu fan hyn. Fel pwy? Fel y fagddu. Mae'n dywyll dywyll. Dwi ddim yn gallu gweld dim byd. O, na! Edrych ar y llanast 'ma. Gwaith fandal yw hyn. Ww, pe bawn i'n cael gafael ar y bachgen 'na. Gwell ni roi gwybod i'r ficer. Ti'n iawn. Mae'n rhaid ni ffonio'r ficerdy. Ble? Y ficerdy! Dyna lle mae'r ficer yn byw. O, iawn, iawn. Ie, tyd, mae'n rhaid ni frysio. Dere. Ficer. Fyny! Fi ydy'r fwltir mawr Yn eistedd ar y gangen fri. Rwy'n gwylio popeth ar y llawr, Pethe bach a mawr, a chi. A! A! Fi ydy'r fwltir mawr. Yr igyn fancw fan a fri. Y fronfraith, y falwen a'r fran. Rwy hi'n gweld popeth a chi. O, dyna'r drueni am y festri, yndyfe, Lisa? Ie, peth anffodus iawn, Meilir. Bydd y ficer yn siomedig iawn. Bydd. Bydd. Ah, dyma flwch ffôn. Reit te, cer di mewn gynta te. O na, cer di. Na, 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 dwi'n mynnu, Meilir. Na, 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 dwi'n mynnu, Lisa. Meilir. Lisa! O, Meilir, os rhaid i ti'n gymryd cymaint o le. Aros yn llonydd, nid i Lisa, ti sy'n cymryd y lle. Aw, fy mraich i! O, mae'n dal i frifo ar ôl i'r fandal 'na fy mwrw i. O, mae'n flin iawn 'da fi fod y fraich ti'n dal i frifo, Lisa. Diolch, Meilir. Ond wnei di fod yn llonydd. Paid symud. Cofia di. Iawn. Cer di ffordd 'na, Meilir. No. Arian. Arian? Dyma ni. Mae'n canu. Helo, Vicar? Lisa sy 'ma. Rydyn ni'n ffonio chi i ddweud... Helo, Lisa. Yn tydi'n ddiwrnod braf? Pardwn? O, ydy, ydy, mae hi'n ddiwrnod braf, ond Vicar... Dach chi erioed wedi gorffen yr arwydd yn barod, oes bosib? Ydyn, ydyn, rydyn ni wedi gorffen yr arwydd, do. Ond... O, mi fydd o'n edrach yn llawer iawn gwell na'r hen arwydd 'na. Bydd, dych chi'n iawn. Mae'r arwydd yn edrych yn well na'r hen un. Ie, ond Vicar, mae'n flin 'da fi dorri ar eich traws chi, ond mae rhywun wedi torri i mewn i'r festri ac wedi gwneud llanast ofnadwy. Vicar, ydych chi 'na? Helo? O, na. Mi oedd fy violin i yn y festri. Ydy'n violin i'n iawn? Violin? Na, welson ni ddim o'r violin achos bod cymaint o annibendod 'na. O, ro'n i wedi gadael y violin yn y festri. Mae hi'n hen iawn, ond mae 'di bod yn y teulu ers blynyddoedd. O, diar. Dwi ar y ffordd. O, mae ar y ffordd. Does neb yn debyg i fi. Fi ydy fi, a does neb fel fi. Dwi ddim fel fy mrawd, o na, a dwi ddim fel fy chwaer. Rwy'n debyg i fi, a dyna ni. Does neb yn y byd fel fi. Fi ydy fi, a does neb fel fi. Lliw gwallt fel fy mam, a llygaid fel fy nhad. Ond y fi Aros yn funud, nei di Lisa garu fi fynd gynta. Na fi sydd i fod i fynd gynta. Cer o'r ffordd, Meilir. Nag i fi! Meilir! Lisa, aros yn llonydd. Hei, Meilir. Edrych fyny fanna. Beth? Y faner fri fanco. Ble? Hwrê! O, Lisa. O, helo chi'ch dau. Helo, Vicar. Dewch i ni fynd i'r festri i weld y difrod. O, diar. Gobeithio fod fy violin i'n saff. Wel, wel. Dyma beth yw llanast. Gwell i fi ddechrau chwilio am fy violin annwyl i. Fe rown ni help llaw i chi. Wel, ie wir, dyn ni'n siŵr o ddod o hyd iddi. Cewch chi weld. Dyna. Ah, dyma ni. Nage, Meilir, tambourine yw hwnna. Ah, ha, ha. Dyma ni. Nage, Meilir, trwmped yw hwnna. Oh. Dyma hi, fy violin annwyl i. Yn saff ac yn ddi anaf, diolch byth. Dyna dda. Beth am ganu ychydig ohoni i ni, te? Dewch o na. Oh. Gwych. Ardderchog. Ie, ardderchog. Da iawn. Violin. Vinegar. Dwi'n falch iawn eich bod chi wedi dod o hyd i'r violin, Vicar. Diolch yn fawr iawn i chi, machgen. O, yr unig broblem sydd gennon ni nawr yw bod y fan yma'n pallu dechrau. O, ie! O'n i 'di anghofio popeth am y fan. Ac yn fwy na hynna, fe nath Lisa syrthio yn erbyn y fan wrth i'r fandal 'na redeg hibo. Do, bwli. O, arhoswch chi am funud. Dwi'n ddipyn o fecanig. Gadewch i mi gael gweld. O, diolch yn fawr. Cydiwch chi'n hon, ym machgen i. Iawn. Ah. Yn gallu gweld beth sy'n bod. O. Dyna ni. Triwch chi rwan. Iawn. Hwrê! Hei, da iawn! Diolch yn fawr iawn i chi. O, croeso, croeso. Wel, mae'n amser i mi fynd adra. Diolch yn fawr iawn i chi am eich help. Ac am yr arwydd newydd hefyd. Hwyl i chi! Hwyl! Hwyl nawr te! O, wel, Lisa, diwrnod arall o waith caled wedi dod i ben. Ie. Na niwsans oedd y fandal 'na, yndyfe, Meilir? A gwneud y fath lanast yn y festri. O, ie. O, wel, gatre i gael swper, ie? Ie. Der ymlaen te. O, na! O, beth sy'n bod nawr, Meilir? Mae violin y ficer gen i o hyd. O, wel, neidia i fewn i'r fan ac fe ewn ni ar ei ôl e gloi. Iawn. Iawn.